datang Bapak Ustadz. Alhamdulillah turun serawuh. Kita sambut Bapak Ustadz kita, Bapak Ade Farudin, di pembukaan acara turnamen tahunan Serbara. Aturan kata Ustadz. Ada berita kehilangan katanya, coba benda-benda kehilangan tingginya 30 cm atau sampingannya, coba berita kehilangan coba dikondisikan AI tingginya 30 cm, warnanya apa aja, coba yang merasa bertemu cangking saja di sini, insya Allah. Siapa kita? Kita adalah saudara, jangan jadikan olahraga sebagai musuh atau perselisihan kita. Kapten masing-masing diberi arahan kepada ketua dan wasit. Ya, mendekat aja ibu-ibu, saudara-saudara, hati-hati mendekat di bangku sini, jangan ngelepoh, nantinya kepoh sini. Kancing ngelepoh sini, teteh, ibu-ibu, jangan ini, mendekat aja. Maka dibikin bangku-bangku ini suruh mendekat, jangan ngelepoh, nantinya kepoh. Ya, kalau kepoh kan lengketnya aja. Ini tuh, Ilham Sehul, iya, itu untuk cadangannya ada Asep, ada Nican, ada Sayung, ada Suamina Junedi. Untuk dari tim Jenderal Ahmad Yani ada Kang Basuni, Nanang Wijaya, Saudara Leman, ada Sarul, Saudara Basri dan Lelik. Iya, masuk ke lapangan yang dipanggil yang lain cadangan Denny Imron dan Hasim Rahman. Iya, kita saksikan pembukaan turnamen. Ayo mendekat ibu-ibu, remaja-remaja, jangan ngedepok di tanah, takutnya kepoh. Sini ada bangku. Ini ya. Iya, angka pertama keluar. Iya, berpindah. 1-0. Leman lakukan soft. Angkat Leman dan Sehul, susun serangan Ibul, angkat keluar lagi. Supriyono angkat tambah 2-0. Masih Bapak Leman, tahan oleh Ayi, meminta dia dimakan. Angka bertambah 3-0, luar biasa. Angka masih dorong, ibu meminta, masih didorong, umpan Anda Wijaya lagi-lagi mengenai net. Iya, angka bertambah 4-0, luar biasa. Masih Saudara Leman, senior dari tim Ahmad Yani, angkat. Ada Ilham membantu, apa yang terjadi? Belum panas ini. Iya. Dorong lagi ada Muhlis, angkat ke tengah. Supriyono, iya, kali ini mampu sehingga berpindah 1-5. Ya, Ayi lakukan soft. Angkat Ayi, kurang berpindah lagi. Yang Wasuni kali ini dan Dora Seho terlalu dalam, ada Sarul, dorong Basri, ada Jet masih Bonde, tahan oleh Lelik, kembali Wijaya, kejar Sehul, Bonde meminta, masih diblok oleh Wijaya. Angka bertambah 7-1. Masih tertinggal cukup jauh di pembukaan set yang pertama. Mbak Suni lakukan, tahan Sehul, terlalu dalam lagi-lagi, dorong saja, dikembalikan langsung, masih diamankan, dorong kembali Supriyono, masih luar biasa, susun serangan, dorong Bonde,
Membentur Nanang tadi. Iya. Berpindah kali ini 27. Evo lakukan serve, angkat Evo, amankan Leman, dorong meminta Lilik, ditahan oleh JM, doronglah, tanggung di sana, tertipu. Angka bertambah 37. Luar biasa udaranya ya. Angkat Evo, masih Bapak Leman, mundur serangan terlalu dalam. Time out set, time out 83. Iya, luar biasa anginnya nih, sepoi. Iya, terima kasih Bapak Keamanan RTL 3, selamat datang Bapak. Luar biasa Batalion 312 Kang. Berikan, luar biasa. Mampu sudah mengamankan supporter yang di atas itu Kang. Luar biasa. Kita sangat soalnya gampang nimpu kenindur. Iya, kembali ke lapangan, tembak yang pertama mampu dipimpin tim Jenderal Marjani, luar biasa mendampingi. Wijaya lakukan serve keluar. Berpindah Supriyono, pemain dari Jawa Timur, lakukan sudah, dorong blok oleh Bondel, mengejar 58, kembali Supriyono, angkat Supriyono, tahan oleh Wijaya, Sarul meminta, masuk, luar biasa berpindah bola, 95. Iya, luar biasa telah datang konsumsi kita saudara Habibie dan Metun, terima kasih berpindah bola 69, luar biasa. Iya, ini dia pemuda kita, harapan bangsa, Bapak Metun, luar biasa peduli. Alhamdulillah, terima kasih saudara Metun. Kembali ke lapangan kali ini, angka bertambah 10-6, malak balennya. Iya. Ini anu. Iya. Dorong Supriyono, mampu ada Wijaya, Bapak Leman meminta ditahan. Sampai berjatuh-jatuh, hamba sulit, dorong saja Bapak Leman, masih amankan Bondel, dorong Evol, keluar. Luar biasa. Terima kasih 1,2 juta jeruk ya. Luar, alhamdulillah luar biasa. Kembali ke lapangan 11-6, ada JM, dorong saja Ayi, masih aman dan Sarul, Leman kali ini. Wah, luar biasa. Jangan lihat umurnya, jangan lihat posturnya, tapi pengalaman luar biasa. Angka bertambah 12-6. Supriyono dorong, masih meminta JM, Wijaya kurang menyeberang di sana, berpindah lagi 7-12. Eho lakukan serve, angkat serve, pindah lagi, minta. Ayo menyentuh net. Kali ini berpindah 13-7. Angkat bola, alhamdulillah. Coba saudara Upi, ternyata ditemukan juga berita kehilangan, tingginya 30 cm, ada cangkingannya, tidak ada tutupnya, dibawa oleh saudara Upi. Terima kasih luar biasa. Iya, masih dorong saja. Angin berkecepatan 30 km per jam ya, dorong kembali, masih dorong Wijaya. Apa sih, masih ditahan, luar biasa. Luar biasa, pemain senior
skor. Jangankan kecepatan cemas segitu, luar biasa berpindah bola. 8-14. JM masih meminta lagi. Lemas masih diamankan. Masih dorong Evo, angkat tinggi bola. Ada Lele, umpan saja meminta Wijaya. Kali ini melambung. Angka bertambah 9-14. Lakukan serve JM. Sarul salah antisipasi, dorong saja Lele. Kali ini menyusul 10-14. JM lakukan serve, angkat JM. Angel Wijaya meminta Wijaya lagi. Kali ini tertipu. Berpindah bola 15-10. Timang Bapak Leman, amankan Sehul, meminta hampir tertipu di sana. Luar biasa, pemain dia dimasukkan steng. Iya, steng dimasukkan untuk pertahanan. Pemain dari bola jenyingkir di konon. Terkena net. Kali ini angka bertambah 12-15. Luar biasa, badai pasti berlalu. Ya, time out 16-12.